Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno iha Pata Ekelapa. No daudaun ita tun direta hodi observa fatin ne'ebé maka estragus husi laran tasi nian, ne'ebé maka ho volume ne'ebé boot no baku sai fatin ne'ebé maka ema la'o ain no estraga totál. Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Pantai Kelapa nian. Ita haree husi imajen ne'e, parte husi varanda iha protesaun tasi nian monu daudaun no nakfera maka'as, no mós rai no fatuk sira ne'ebé mak suporta estrada mós komesa halai ba iha tasi ibun hotu. No ita haree mós ba iha parte bloku betaun sira ne'ebé maka normaliza atu proteje kosta, balu hodi desloka ona ba iha tasi laran. Liuliu iha segitiga ne'ebé maka daudaun ne'e monta provizóriu de'it hodi salta uitoan tasi. Atu nune'e labele fó estragu totál ba iha estrada. Tanba agora daudaun ita akompaña estrada nakfera. Liu iha parte ema la'o ain nian. Ida-ne'e maka impaktu ne'ebé maka husi laloran tasi ne'ebé ho volume boot fó estragu ba iha estrada. I seidauk tama to'o estrada maibé ida-ne'e foin iha de'it estrada ninin iha dalan ne'ebé maka ema la'o bá mai nian. No atu informa ita-boot sira katak ohin dadeer-saan iha tuku 7 ne'e, iha ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho Ida-ne'e maka situasaun atuál iha Pantai Kelapa ne'ebé ita haree katak estrada nia parte sorin mai fali iha liman karuk nian ne'ebé maka hetan estragu totál. Ita hatene katak tasi nia laloran ne'ebé mak forte durante loron hirak ikus ne'e hanesan kauza prinsipál ba estragu ida-ne'e. Se la iha intervensaun lalais maka situasaun bele sai grave liután. Liuliu bainhira udan boot no tasi nia laloran ne'ebé sai maka'as tan. Agora daudaun parte husi MOP nian mai destaka hela segitiga hodi atu hakalma laloran tasi maibé ida-ne'e hanesan provizóriu de'it hodi haree lalais ba iha. Ida-ne'e mak observasaun badak husi ha'u iha Pantai Kelapa. No mós parte husi ekipa ne'ebé maka toma konta ba iha estrada no mós iha servisu ida-ne'e sira mai monta kedan liña line ne'e, liuliu parte husi bombeirus mai monta hodi bele asegura dalan ne'e atu ema labele ultrapasa besik. Tanba ida-ne'e risku se karik liu sei iha mós impaktu ne'ebé la di'ak. Ne'e iha kedan Hotel Garden Beach, besik kedas iha Ministériu Negósiu Estranjeiru nia sorin tesi fali tuan mai. Ida-ne'e mak observasaun badak husi ha'u liuliu kona-ba ita-nia fatin dalan ne'ebé ema liu ne'ebé maka estraga totál husi laloran tasi ne'ebé maka volume boot. Ida-ne'e husi ha'u Novai Magno, sei fila.